Šukar alen amenca ane nevi pjenge edicija pe Romani čhib. Ano palune 24 orja te sirisale 1659 mostre, kote rezultinde 296 nevi infektime džene e kovid-19. Javerinde o dživdipe efta džene, numa i sasljardile 526 džene. Ačhoven amenca vaš te informioven maj bukle. Avdive ulo 22 berša ko tare masakra ano Rečak, themeske liderija palikerda kava dive. Institucionalune liderija thaj politikune partija kale OVP-a kerna homažija ano memorijalno kompleksi ano Rečak. Odotar odlilo kaj o kerutne e krimiengo te len meritimo krisipe. Šeruno ministri ano bligipe Abdullah Hoti palo homaži vakergja kaj akala trupja ni jekver na ka oven ano tromalipe dži kana na krisingjona odola kola kerde akala krimja. Ini e prezidenta ano bligipe Vjosa Osmani thaj šeruno e vetvendosjako Albin Kurti kerde homaži ano Rečak vaš te ljeparen e masakra. Homaži kergja ini o šeruno ano bligipe PDH-esko Enver Hodžaj thaj šeruno e Nismako Fatmir Limaj. E 15-to januarea 1999-to ano Rečak murdardile thaj masakrisale 45 Albanjune biarmatime džene. E masakra e Rečakeski atestisali kotar e OSCE-eski misija ani Kosova, numa jekh šefi akale misijako William Walker kergja lamartuno ani Kosova kaj ulo krimi mamo o manušipe. Ambasadori Amerikako ani Kosova Filip Kosnet peljargja pi godi beršipe e Rečakeske masakrako. Kosnet hramingja ano Twitter kaj sito e Kosova ano ljeparipe viktimiengo e masakrako ko Rečak, rikonfirmindo i angažipe vaš te siguringjol o hako. Avdive amen sijam e Kosovake palikerindo i ogodinipe vaš o viktime e Rečakeske masakrako thaj vaš te rikonfirmina amaro angažipe vaš te siguringjol hako thaj lokhipe vaš olenge familija thaj kamle džene, hramingja o Kosnet. Avdive sito 22-to berš e Rečakeske masakrako kote polisijake force thaj anglo soldatija Srbijake e 15-to januarea 1999-to kerde jekh kotar e bare masakra ani Kosova mudarindoj 45 civili Albanjuna ano gav Rečak. Akaja masakra kergja kaj eks ambasadore OSCE-esko William Walker te alarminen e lumja vaš e violenca e Srbijone themesko mamo o Albanjune civilija ani Kosova. Ministri ano hakesko obligipe Selim Selimi lela kotor ano bešipe butikeripaske grupako vaš o formiripe rodljaripaske institutesko e kerde krimiengo trujalo paluno maripe ani Kosova. Ministri ano hakesko obligipe Selim Selimi lelja kotor ano bešipe butikeripaske grupako vaš o formiripe rodljaripaske institutesko e kerde krimiengo trujalo paluno maripe ani Kosova. Anglo dikhljola kaj palo formiripe akale institutesko ka čhivgjol pi buti 100 studentja, kola ka leljon e rodljaripe ano tereni. Akava bešipe adikerdilo sebepi kaj 15-to januarea peljargjola pi godi e masakra koja uli ano Rečak. Kosovako raipe aprovingja propozipe sastipaske ministriako vaš o javeripe generalune masengo, thaj specifikipja vaš o garavipe kotar o kovid-19. Ani baza akale decisipesko javerisale ini mase vaš o kedipja e dizunengo ano publikune aktivitetja. Prekalo nevo decisipe sektori hoteliengo thaj gastronomijako kola operinena ano zone majtelune rizikipjencar, ka keren dži pe ora 21, numa i pali ora 22 kerena e servisipea, ingalipe e kharipea. Ini o biznisija kola kerena ano zone maškar themutne rizikipea ka mukljol olenge buti dži pe ora 22. Numa i biznesija kola funkcioninena ano lele zone ka keren kotar e ora 5 dži pe ora 21. Ano ramje masaki javeripiengo lelilo decisipe ini vaš o publikune aktivitetija kaj thaj kedipja e manušengo. Akana ano phiravipe mukljona kaj ano phandle aktivitetija te kedingjon na buderi kotar o 30 džene, numa ano publikune forja mukljona kedipja dži pe 50 džene. Šeruni e Centralune alosaripaske komisijaki Valdete Daka džukergja ano bešipe e themeske šerune prokurore Aleksandar Lumezi, kova kergja pe džanipe kaj e themeski prokurorija ka angažinel jekh dendo gento e prokurorengo, kola ka monitorinen o procesi alosaripasko. Teme akale bešipesko sine gatisaripja e losaripengo kova kadikergjol e 14-to februareja. Daka dengja nota ledipaske ano naklo procesi e themeske prokurorijako, resipea te ačhavel čhelolo vastipe votako thaj mothavla kaj maškar institucionalno ledipe si to mangljardo vaš o garavipe e integritetesko e losaripaske procesesko. Tahara pe ora 14 emitingjola amari renduni emisija Ekipe, pe nakipe ka dikha save teme tretiringjam akava kurko. Sar sebepi e bare bršindesko thaj peripe ivesko ano palune dive ani Kosova, ko naklo kurko bare panja reslilini dži ko romane thanutne, sar Fuš Kosova, Vuštrija thaj Gračanica. Nekobar familije mukle ine pere khera ani Fuš Kosova, e resipea te na oven astane kotoro bare panja. Sabatone dive ano Prizren e birajbkani organizacija Durmiš Aslano thaj Romano teatri Nedžip Menekše kergja promovipe monografijako e sumnakuno dromipe romane teatrosko Nedžip Menekše, kotar o autori Nedžip Menekše akana rahmetlija. Kotore paneleske vakeripengo sine Emilija Redžepi, direktora e kulturaki, ternengi thaj sporti ani Prizrenoski komuna, Osman Goranci, e kosovako pendžarutno dramaturgo thaj Daut Čuljandži, redaktori e romane redakcijako Ekipe ano publikuno Kosovaki televizija thaj pendžardo personaliteti e romane teatrosko Nedžip Menekše. Doleske vakerava, si amen baht kaj kera buti ani jekh organizacija sar Durmiš Aslano, kola si ola barvali historija, kana vakera ano aspekti e literaturako, džanindoj kaj oj publikimi anglune reviste, publikimi anglune iranipja, publikimi drame, i vaj kreirimi drame, thaj kheldile maškar o romano teatro. Rajo Menekše, šaj te mothaven amare dizunenge kote šaj arakhin akala pustika, vaš te informingjoven jetra maj bukle so astale monografija, numaj te oven maj but informime. Kote šaj arakhin amare dizune tumari pustika? Va, maj angleder amen mučingjam te ulava but manušenge kana ale ano promovipe monografijas, to je bizo pokipe. Normalno amen na si amen interesi te la love amare manušendar, sa daj te ovel olen džanipe, thaj dokumentimo so si o romano teatro, kana šerdingja bi buti, kola manuša dende maj baro kontributi, thaj save drame dži akana, thaj savo resno len prekalo dola drame, save teme čalavdile ano dola drame, thaj ko sine odola artistija kaj sine ton maj pendžardutne artistija romane teatroske. Akala sine divune nevipja pe romani čhib, manga tumenge šukano palo mesmer dive thaj šukani rat.